Я АллахӀ, везан Дела, балан меттан синтем хилийта Ахь, сагатдаларна бекхам самукъа хилийта Ахь, кхераман меттан маьршо хилийта Ахь. Я АллахӀ, везан Дела, дегнийн баланаш билггал Хьайх тешарца дӀаайде Ахь, синойх летта цӀе ийманан хица дӀаяй Ахь. Я АллахӀ, наб яйна хьийзачарна Хьайгара маршонан наб ло Ахь, синхьовзамо лаьцна болчарна Хьайгара синтем ло Ахь, гергарчу хенахь Хьайгара толам ло Ахь. Тхан Дела, са дӀадаьхьна леларш Хьайн серлонга нисбехьа, тилабелла леларш Хьайн нийса некъа тӀехь нисбехьа, галбевлла леларш Хьайн бакъонна тӀехь нисбехьа. Я АллахӀ, даг чу оьху вон ойланаш Хьайн нуьраца дӀаяха Ахь, синош талхар Хьайн бакъонан эскарца дӀадаккха Ахь, шайтӀанан мекарло Хьайгара гӀонца юхатоха Ахь. Я АллахӀ, сингаттам дӀаайбе Ахь тхуна тӀера, сагатдар дӀадаккха Ахь тхоьгара, гӀайгӀа а генахь Ахь тхуна. Я АллахӀ, Хьо воцуш кхечунах кхерарх ларло тхо Хьоьца, Хьо воцуш кхечунна тӀетовжарх ларло тхо Хьоьца, Хьо воцуш кхечун кара болх баларх ларло тхо Хьоьца, Хьо воцуш кхечуьнга дехарх ларло тхо Хьоьца, Хьо воцучуьнгара кхечуьнгара гӀо лахарх ларло тхо Хьоьца. Хьо ву тхан дола дийриг, ма дика доладархо а ву-кх Хьо, ма дика гӀоьнча а ву-кх Хьо, тхан дика Дела. Шайх Ӏаид ал-Къарни, «Са ма гатде Ахь» цӀе йолчу жайни юкъара.